วันนี้เราก็จะได้พูดต่อจากเมื่อวานเรื่องชีวิตที่อุปมาด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ Today we will continue where we left off yesterday. That is speaking about the life which is compared to a computer. ในเครื่องคอมพิวเตอร์เขาก็มีกลไกมากมายหลายระบบในชีวิตในอัตภาพนี่ซึ่งเปรียบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ก็มีกลไกของธรรมะอยู่หลายระบบเช่นเดียวกัน In a computer, there are a number of mechanisms or systems of mechanisms necessary for it to operate. In the same way, in this body, there are a number of mechanisms and systems of Dhamma which allow it to operate. ในระบบชีวิตคอมพิวเตอร์นี่ก็มีเรื่องขันธ์ทั้งห้าแล้วก็เรื่องอริยสัจแล้วก็มีเรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วก็มีเรื่องอานาปานสติมีเรื่องขันธ์ทั้งห้ามีเรื่องอริยสัจมีเรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วก็มีเรื่องอานาปานสติ In this computer life, there are the matters or realities of the five khandas, the five heaps of existence or of human existence. And then there are the four Ariya Satya, the four noble truths. And then there is Baticha Samuppada, that is dependent origination. And finally the matter or subject of Anapanasati, mindfulness with breathing in and out. Within this computer life, we can find all four of these subjects or areas to explore. The five aggregates or heaps, the noble truths, the reality or law of dependent origination, and mindfulness with breathing. ระบบขันธ์ห้าก็เป็นเหมือนกับไอ้ตัวคอมพิวเตอร์ทั้งชุดร่างกายและจิตใจเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งชุดแล้วก็มีระบบต่างๆที่ทำงานเป็นเรื่องอริยสัจทั้งสี่คือความจริงหรือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับการเกิดดับแห่งความทุกข์แล้วก็เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่อธิบายเรื่องเกิดดับแห่งความทุกข์โดยละเอียดที่สุดและสิ่งเหล่านี้เราจะต้องรู้จักใช้อานาปานสติระบบอานาปานสติเป็นเครื่องควบคุมไม่ให้เกิดความทุกข์ให้คงอยู่ในความเป็นปกติเท่านั้น So in this computer of ours,
there's the system of the 5 khandhas. This is the body and mind, the basic hardware of our computer, the body and mind. And then there are the 4 Noble Truths. The 4 Noble Truths are like our disk operating system. These 4 Noble Truths are specifically the understanding of how dukkha occurs and of how dukkha is quenched. And then there is the dependent origination, which goes into the arising and ending of dukkha in great detail. And then finally there is anapanasati, mindfulness with breathing, which is the practice through which we learn how to keep the entire system operating without any dukkha, without any problems. เราจะได้พูดกันถึงเรื่องขันธ์ทั้ง 5ก่อนก็เป็นตัวเครื่องที่จะปรากฏอยู่ทั้งหมดนี่เรียกว่าขันธ์ทั้ง 5นี่คือแบ่งชีวิตออกเป็น5ส่วนแต่ละส่วนเรียกว่าขันธ์ We'll begin by talking about the 5 khandhas, because this is the basic hardware of our computer. When we speak in this way, we distinguish life, we distinguish the mind-body into 5 areas or 5 sections. And each of these sections is called a khandha. ในขันธ์ทั้ง 5หรือจำนวน 5นั้นยังแยกออกเป็น2ประเภทที่1เป็นเรื่องฝ่ายร่างกายหรือ physical ส่วนประเภทที่2เป็นเรื่องจิตเป็น psychical ขันธ์ที่1เป็นเรื่องกาย4ขันธ์ที่เหลือนั่นเป็นเรื่องจิตเป็นฝ่ายจิตเราจึงได้เป็น2ฝ่ายคือฝ่าย physical และ psychical. When we speak of the 5 khandhas, we can break them up into 2 categories. The first category has to do with the body. It's the physical category. And then the second category are the mental or the psychic. So all of the 5 khandhas can be broken into 2 categories. The first category has one khandha, and the remaining 4 khandhas fall under the mental category. ประเภทแรกฝ่ายกายมีอย่างเดียวมีขันธ์เดียวเรียกว่ารูปขันธ์ได้แก่ร่างกายเรียกว่ารูปขันธ์ก็ได้แก่ส่วนที่เป็นร่างกายประเภทแรกมีอย่างเดียว The first category is made up of a single khandha, that which is called rupa khandha, which means the body. แต่ถ้าจะศึกษากันให้ละเอียดกายหรือรูปขันธ์อย่างเดียวก็ยังประกอบอยู่โดยธาตุทั้ง4คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม But if we study it in more detail, we'll see that this one khandha of the body
is made up of 4 dhatus or 4 natural elements: the earth element, water element, fire element, and wind element. ธาตุดินนี่เราหมายถึงคุณสมบัติที่กินเนื้อที่ต้องการสเปซมันกินเนื้อที่มันจึงเรียกว่าของแข็ง By the earth element we mean that which takes up space, the property of solidity which takes up space. ธาตุน้ำนั่นเป็นธาตุทำให้เกิดการเกาะกลุ่มกันอยู่เป็นรูปเป็นร่าง cohesion มีหน้าที่เกาะกลุ่มสิ่งที่เป็นส่วนประกอบให้เกาะกลุ่มกันอยู่ได้เป็นรูปเป็นร่างนี่เรียกว่าธาตุน้ำคือของเหลวซึ่งยึดน่วงส่วนต่างๆให้มาติดกัน The water element is the property that holds things together. It's the property of cohesion, the liquidness that connects and holds things together. That is cohesion. เราสังเกตเห็นได้ง่ายๆสำหรับธาตุน้ำก็คือว่าน้ำถ้าเราเอาอะไรผ่าลงไปมันก็จะกลับติดเข้ามาอีกมันมีคุณสมบัติที่จะมารวมตัวกันอยู่เสมอไป Regarding the water elements, we can see easily that if you take something and split water, it always comes back together and fills up the space. In this way we can see the quality of cohesion in water. ธาตุไฟนั่นคืออุณหภูมิมีคุณสมบัติเผาไหม้เป็น combustion จะเผาไหม้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี่เรียกว่าธาตุไฟ The fire element is the element of temperature. It has the property of combustion, of burning up things, of consuming things. ส่วนธาตุลมนั่นเป็นธาตุที่มีคุณสมบัติเคลื่อนไหวจงดูอาการแห่งแก๊สทั้งหลายจะมีการเคลื่อนไหวคุณสมบัติที่ทำให้เคลื่อนไหวได้นี่เรียกว่าธาตุลม The wind element has the property of movement. For example, in all gases you can see the property of movement. That property which causes the gases to move is what we mean by the wind element. แต่ว่าทั้ง4ธาตุนี้ทำงานร่วมกันเป็นขันธ์เดียวเรียกว่ารูปขันธ์คือส่วนที่เป็นร่างกาย But all 4 of these elements work together to make up one khanda, the rupa khanda or the body. นี่เรียกว่าประเภทที่1ที่นี่ประเภทที่2เป็นเรื่อง psychical แบ่งออกเป็น4อย่างที่1เรียกว่าเวทนา feeling คือทำให้รู้สึกสิ่งต่างๆว่าเป็นอย่างไร The second The second category of the khandas begins with the Vedana khanda or feeling. แล้วก็ที่2ส่วนขันธ์ที่2ของไซคิกันนี่เรียกว่าสัญญา
คือความสำคัญมั่นหมายกำหนดในเวทนานั่นว่าเป็นอย่างไรมันคือความรู้สึกต่อเวทนาที่จะเรียกว่า perception อะไรทำนองนั้นเป็นเครื่องกำหนดเวทนา The second mental khandha is the activity of recognizing or perceiving the feeling or that which is felt. Once something is felt, then we recognize what it is and evaluate it, and then regard it as being this or that. This is called Sanya Khandha. ขันธ์ต่อไปคือเมื่อมีสัญญาขันธ์แล้วมันก็ให้เกิดความคิดนี่เรียกว่าสังขารขันธ์มีลักษณะให้เกิดคอนเซปต์ต่างๆเป็นคอนเซปต์ Then once something has been recognized, this causes thinking. The thinking about what is felt and recognized is called Sankhara Khandha, which simply means thinking. ที่นี่ก็ขันธ์สุดท้ายซึ่งที่จริงควรจะเป็นขันธ์แรกแต่ท่านเอามาเป็นขันธ์สุดท้ายเรียกว่าวิญญาณขันธ์สำหรับรู้จักสิ่งต่างๆคือ consciousness ก็มันทำหน้าที่หลายหนจึงไปดึงออกมาไว้สุดท้ายเสียที่จริงควรจะอยู่ข้างสิ่งแรกข้อแรก Then we come to the last of the mental khandhas, Vijnana Khandha, or the aggregate of consciousness. This is that which knows or cognizes things. In fact, it ought to be the first of the mental khandhas, because it arises before the other ones. But because it functions so often, it functions in regard to all of the khandhas, and so it is in the traditional list, it comes last. But actually it should be the first of the four mental khandhas. ในที่สุดเราก็ได้เป็น5ขันธ์ที่เป็นส่วนกายแท้ๆมี1ขันธ์เรียกว่ารูปขันธ์ที่เป็นส่วนจิตหรือส่วนนามมีอยู่4ขันธ์คือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์รวมทั้งหมดจึงเป็น5ขันธ์ So altogether there are 5 khandhas or sections of life. The physical category is made up of one khandha, Rupa Khandha, which literally means the form aggregate, but it simply means the body. And then there are the 4 mental khandhas or sections. There is Vedana Khandha, the feeling section, and then Sanya Khandha, the recognition section, Sankhara Khandha, the thinking section, and Vijnana Khandha, the consciousness section. Altogether, these 5 khandhas make up a living being, a living human being. เราจงรู้จักตัวเราเองในฐานะที่เป็น one person บุคคลคนหนึ่งแต่ว่าประกอบอยู่ด้วยส่วนประกอบ5อย่างซึ่งควรจะรู้จักอย่างยิ่งเพราะมันคืออัตภาพนี้เองคือตัวเราเองคือ one person นี่เอง We ought to know these things within ourselves in terms of being one person. We ought to know ourselves that in this one person there are these 5 khandhas, that this
person or individual whom we are is composed of these 5 khandhas and nothing more. เราไม่รู้จักตัวเราเองในลักษณะที่เป็นขันธ์ห้าเพราะว่าเราไม่ได้รับคำสั่งสอนอยู่ในกรณีที่ได้รับคำสั่งสอนก็เห็นว่าไม่มีประโยชน์ไม่จำเป็นก็ไม่สนใจที่จะศึกษาเราโดยทั่วไปจึงไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าคือตัวเราเอง We've never considered ourselves in this way before. We've never looked at ourselves in terms of these 5 khandhas because we've never been taught about it. Not having had it explained to us, we don't see its importance, and so we don't give it any attention. But in fact, it's something very important, something that requires our most careful attention and interest. เมื่อเรารู้จักขันธ์ทั้ง5คืออัตภาพคนคนหนึ่งนี้แล้วเราก็รู้จักความจริงหรือข้อเท็จจริงหรือธรรมชาติอะไรต่างๆที่เกิดดับอยู่ในขันธ์ทั้ง5เกิดดับอยู่ในขันธ์ทั้ง5จะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์มันก็เกิดดับอยู่ในขันธ์ทั้ง5นี่แหละขันธ์ทั้ง5เป็นที่ตั้งเป็นที่รองรับแห่งการเกิดการดับของธรรมทั้งปวงคือธรรมเหล่าอื่น Once we know these 5 khandhas, we see that these 5 khandhas are the foundation for the arising and quenching of all other dhammas. All things, all natural events occur and end with these 5 khandhas as their basis or foundation. ที่นี่เราก็มาถึงเรื่องที่2คือเรื่องอริยสัจ4กล่าวถึงสิ่งที่เป็นไปเป็นอยู่เป็นไปเปลี่ยนแปลงเป็นไปอยู่ในขันธ์ทั้ง5นั่นเองเรียกว่าเรื่องอริยสัจ Next we come to the second subject, that of the 4 Noble Truths. This is the subject of the things that happen with the 5 khandhas as their basis. Once we have the 5 khandhas, then the 4 Noble Truths occur or become relevant. เรื่องอริยสัจนี่ถ้าจะสรุปก็เหลือเพียง2เรื่องคือเรื่องความทุกข์กับความไม่มีทุกข์แต่โดยเหตุที่ความทุกข์แยกออกเป็น2เรื่องคือทุกข์และให้เกิดทุกข์ส่วนเรื่องความไม่มีทุกข์แยกเป็น2เรื่องคือความไม่มีทุกข์และทางปฏิบัติให้ถึงความไม่มีทุกข์มันก็เลยได้เป็น4เรื่องรวมเรียกว่าเรื่องอริยสัจ If we want, we can summarize these noble truths into just 2. There is dukkha, that's 1, and there's the ending of dukkha, that's 2. But because the subject of dukkha has 2 aspects, namely dukkha itself and the cause of dukkha, and because the ending of dukkha has 2 aspects, the quenching of dukkha and the way of practice that quenches dukkha, or that leads to the quenching of dukkha. For this reason we speak of the 4 Noble Truths. อริยสัจที่1ก็พูดถึงเรื่องความทุกข์คือสิ่งที่เราไม่ปรารถนาที่ในความรู้สึกแล้วก็ไม่ปรารถนาเป็นปัญหายุ่งยากทำความยากทำความลำบากให้แต่แล้วมันก็หลีกไม่พ้นมันก็มาเกิดใน
ในกายนี้ในขันธ์ทั้งห้านี้ได้นี่เราจงรู้จักไอ้ภาวะที่ไม่น่าปรารถนาทุกอย่างทุกชนิดเนี่ยว่าเป็นทุกขอริยสัจ The first noble truth is the truth about dukkha. Dukkha is everything undesirable, unpleasant, and unsatisfying which happens to this body and within this body. All the things that we don't want to happen, all the things which are unsatisfying, or these are what we mean by dukkha. This is the noble truth of dukkha or dukkha ariya satcha. ความทุกข์ก็เป็นเวทนาชนิดหนึ่งจึงได้แก่เวทนาขันธ์นั่นแหละความทุกข์ทั้งหลายรวมอยู่ที่เวทนาขันธ์แห่งขันธ์ห้า All forms of dukkha, all forms of pain and dissatisfaction are included within the feeling aggregate or vedana kanda. All forms of dukkha are just certain kinds of feeling. ทีนี้อริยสัจที่สองคือเหตุให้เกิดทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์เรียกว่าตัณหา desire ซึ่งให้เกิดอุปาทานหรือ attachment นั่นมันก็คือสิ่งที่เกิดไปจากเวทนาเกิดไปจากเวทนาอีกตอนหนึ่ง ถ้าจะเรียกก็เรียกว่าสัญญาขันธ์หรือสังขารขันธ์ก็ได้เหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหาหรืออุปาทานเรียกว่าสังขารขันธ์ Next is the cause or origin of dukkha, the samudaya ariya satcha, which is nothing other than desire, the desire which causes, which leads to attachment, to clinging to things as me and mine. The desire which itself comes from feeling. Because there are feelings, then there arise various desires towards those feelings, because of those feelings. This desire is the cause or origin of dukkha. If we wish to classify it according to the five khandas, then it is sankhara khanda. Desire is a kind of thinking. ทีนี้ก็มาถึงอริยสัจที่สามความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เรียกว่าทุกขนิโรธทุกขนิโรธดับไม่เหลือแห่งทุกข์ Next we come to the third noble truth, the noble truth of the quenching of dukkha. This is called nirodha, which means not just a temporary cessation, but a thorough, utter quenching of dukkha, where dukkha is gone for good. This is the third noble truth. นิโรธมีความหมายค่อนข้างจะยากที่จะเข้าใจนะถ้าว่านิโรธะเป็นเวทนามันก็รวมอยู่ในเวทนาขันธ์นิโรธะความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ก็เป็นความสุขถ้าเรามุ่งไปที่เป็นเวทนามันก็รวมอยู่ในเวทนาขันธ์แต่ที่จริงนิโรธะเนี่ยมันมากกว่านั้นมันเป็นสภาวะแห่งความดับทุกข์ทั้งปวงเป็นของธรรมชาติเป็นตามธรรมชาติอย่างนี้เรียกว่านิพพานไม่รวมอยู่ในขันธ์ทั้งห้าแต่ว่ามาปรากฏแก่ความรู้สึก
ที่เป็นเวทนาขันธ์ได้นี่ถ้าเรามองในแง่ของเวทนาที่รู้สึกได้ก็เป็นเวทนาขันธ์แต่ถ้ามองในธรรมชาติอันกว้างขวางแล้วมันอยู่นอกขันธ์ทั้งห้าเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของนิพพานเป็นเรื่องของอสังคตะเข้าใจนิโรธอริยสัจให้ครบถ้วนอย่างนี้ Now this thing nirota or utter quenching is something difficult to understand. If we look at it in terms of our experience, then we would say that nirota or quenching is a kind of feeling. Because nirota is the quenching of all dukkha, we can call that a certain special kind of happiness. And this happiness, this special happiness of nirota, then must be considered a kind of feeling. But if we look at it more broadly and deeply, we see that nirota is just another name for nibbana. If we look at it more from the side of reality than the side of our experience, then we see it in terms of nibbana. And nibbana is not included within the five khandhas. So if we look at it on this higher level, nirota is a matter of nibbana. It's a matter of the asankata, of the unconcocted or unconditioned, the unchanging, timeless reality. So if we look at it in this way, then the third noble truth of nirota, of utter quenching, does not fall within the five khandhas. But if we look at it in terms of our own experience, that this reality of quenching can be experienced or felt by us, then we would speak of it as Vedana Khandha. ทีนี้ก็มาถึงอริยสัจที่สี่เรียกว่ามรรคสัจหนทางปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์นี่เราจะต้องทำความเข้าใจกันให้ดีๆหนทางดับทุกข์วิธีทางดับทุกข์มันไม่ใช่ตัวการดับทุกข์มันไม่ใช่ตัวการดับทุกข์จะเป็นตัววิธีทางหนทางปฏิบัติให้ถึงตัวดับทุกข์ให้ถึงความดับทุกข์นี่เป็นอริยสัจที่สี่ The fourth noble truth is the Magga Satcha, the truth of the path or way. This is the noble truth of the path that leads to the quenching of dukkha. This is something we must understand carefully. The path is not the quenching of dukkha. The quenching of dukkha itself is the third noble truth. But the fourth noble truth is the path, the way, the methodology that brings us to the realization of the quenching of dukkha. นั่นเป็นเพียงหนทางหรือ the way เพื่อให้ถึงความดับแห่งทุกข์ดังนั้นมันก็ได้แก่การกระทำไม่ให้ความทุกข์เกิดมันป้องกันเสียที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่ให้ความทุกข์เกิดนี่คือตัวมรรคอริยสัจโดยแท้จริงถ้าไปดับทุกข์มันก็ยุ่งตายแต่ถ้าไม่ต้องดับทุกข์สามารถทำให้ไม่เกิดความทุกข์ไม่เกิดมันก็สบายดีมรรคอริยสัจ
หมายถึงวิธีที่ป้องกันหรือเป็นอยู่อย่างถูกต้องแล้วป้องกันไม่ให้ความทุกข์เกิด The truth of the path is the way of living, the correct way of living that leads to the realization of the final quenching of dukkha. In order for dukkha to be quenched, then the path is simply a way of living, the correct way of living that doesn't allow dukkha to happen. If we can keep dukkha from arising, then eventually all dukkha will be quenched. This way of living that prevents the arising of dukkha is what we mean by the path. ท่านลองเปรียบเทียบดูอย่างนี้เองก็ได้ว่าการดับไฟกับการป้องกันไม่ให้ไฟเกิดขึ้นป้องกันไม่ให้ไฟเกิดขึ้นสองอย่างนี้อย่างไหนดีกว่ากัน We can illustrate this point with the simple example of a fire. Which is easier and better, to prevent the fires from happening or to put them out once they have started? การดับไฟนี่ก็กลายเป็นความยุ่งยากลำบากจะถูกไฟไหม้แต่ถ้าว่าป้องกันไม่ให้ไฟเกิดแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกับไฟโดยประการทั้งปวงนี่ความทุกข์ก็เหมือนกันแหละทำให้มันไม่เกิดมีชีวิตชนิดที่ความทุกข์ไม่อาจจะเกิดนี่เป็นธรรมะสูงสุดธรรมะสูงสุดเรามีชีวิตชนิดที่ความทุกข์เกิดไม่ได้เนี่ยนี่คืออริยสัจข้อที่สี่หรือข้อสุดท้าย If we let the fire happen, then we have to get involved with the fire and have to put it out. And in the process we can get burnt. But if we prevent the fire from happening in the first place, then there's no need to mess around with the fire itself. This way is much safer and cleaner. It's the same way with dukkha. If we let dukkha happen, then we have to suffer through it until it can be ended. But if we prevent all dukkha, then we don't have to mess around with it at all. So this makes up the fourth noble truth, the noble truth of the path that leads to the quenching of dukkha. Altogether, these four noble truths, dukkha, the origin of dukkha, the quenching of dukkha, and the path that leads to the quenching of dukkha, these are the four things make up our second subject, the Four Noble Truths. ความคิดหรือสติปัญญาในการที่จะดับทุกข์นี้จะรวมอยู่ในสังขารขันธ์ก็ได้แต่เป็นการปรุงแต่งไปในทางฝ่ายตรงกันข้ามการปรุงแต่งไปในทางฝ่ายที่ไม่ให้เกิดทุกข์การปรุงแต่งนี้เรียกว่าสังขารขันธ์ได้ดังนั้นวิธีทางการดับทุกข์ก็เรียกว่าสังขารขันธ์ได้เหมือนกัน Our thoughts and reflections regarding the quenching of dukkha can be included within the fourth khandha, the third mental khandha or sankhara khandha, the thinking section or aspect of life. All of our thoughts and reflections on the Four Noble Truths would be categorized as thinking or sankhara khandha. But one should recognize that this is a different kind of thinking than the ordinary concocting of our minds. This kind of thinking is
going in the opposite direction, whereas most of our thinking is defiled and egoistic. Thinking in terms of the quenching of dukkha cuts through that, goes against the stream of all that. It leads towards the ending of concocting. ในที่สุดเราก็จะเห็นได้เองว่าทุกขะคือความทุกข์เป็นเวทนาขันธ์ทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์เป็นสังขารขันธ์ทุกขนิโรธดับทุกข์เป็นเวทนาขันธ์มรรคสัจปฏิบัติไปถึงความดับทุกข์ก็เป็นสังขารขันธ์เป็นเวทนาขันธ์สังขารขันธ์เวทนาขันธ์สังขารขันธ์เกี่ยวข้องกันอยู่ในคอมพิวเตอร์อันนี้ So finally, one can see that the truth of dukkha is Vedana Kanda, the feeling section. And then the origin of dukkha is Sankhara Kanda, the thinking section. And then the noble truth of the quenching of dukkha, this is once again the feeling section. And then the path that leads to the quenching of dukkha is the Sankhara Kanda, or thinking section again. So there's feeling section and thinking section, feeling section and thinking section. This is how the Four Noble Truths are based upon our computer. This is how they interact with our computer. จงหลับตาให้เห็นภาพว่าอริยสัจทั้งสี่ก็เป็นไปในขันธ์ทั้งห้าเป็นไปในขันธ์ทั้งห้าจึงเนื่องกันอย่างยิ่งเนื่องกันอย่างที่สุดอริยสัจทั้งสี่เป็นไปในขันธ์ทั้งห้าเกิดดับอะไรก็ตามก็อยู่ในขันธ์ทั้งห้า One can close one's eyes and observe for oneself that the Four Noble Truths are within the five khandas. We can see, experience, and understand these Four Noble Truths only within the five khandas. There's no other place to find them. นี่เรารู้มาถึงระบบที่สองและระบบที่หนึ่งคือขันธ์ทั้งห้าระบบที่สองคืออริยสัจทั้งสี่ที่เราจะมารู้ระบบที่สี่คือเรื่องของการเกิดทุกข์และดับทุกข์โดยละเอียดเรียกว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทซึ่งจะได้พูดกันต่อไป So now we've covered two subjects, the five khandas and the Four Noble Truths. The next subject goes into the arising of dukkha in great detail. This is the way to really understand how dukkha happens. So next we'll discuss the Baticha Samuppada, or dependent origination. เราเข้าใจความหมายของคำว่าปฏิจจสมุปบาทะโดยสรุปสั้นที่สุดว่ามันอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นมันอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นมันอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นแต่มันติดต่อกันไปมันอาศัยสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นก็กลายเป็นที่เป็นที่อาศัยแห่งการเกิดสิ่งต่อไปสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่อาศัยให้เกิดสิ่งต่อไปมันไปอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดลักษณะอาการอย่างนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท The meaning of Baticha Samuppada is quite simple. It just means that depending on this happens. Depending on these things, this happens. So happening, originating, dependent on other things, relying on other things.
is the simple meaning of dependent origination. This happens depending on things, and then next this happens depending on things, and then this happens depending on causes and conditions. This constant flowing of things arising due to causes and conditions, things constantly arising one after the other depending on causes and conditions, is what is meant by Baticha samuppada, or dependent origination. เราตั้งต้นศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทไปจากรูปขันธ์คือรูปขันธ์เนี่ยร่างกายเนี่ยมันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจคือระบบแห่งความรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่เรียกว่าอายตนะภายในมีอยู่แล้วมันคู่กันกับอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่มันจับคู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นอยู่ภายนอกแต่ว่าไม่ปรากฏถ้าไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับภายในคือร่างกายมันมีอยู่สำหรับเข้าเกี่ยวข้องกับร่างกายคืออายตนะภายในเรารู้จักอายตนะภายในและอายตนะภายนอกเป็นข้อแรก To study dependent origination, we begin once again with Rupa Kanda, or the body section of life. When we speak of the body here, we mean specifically the senses, the media for communication with the world, namely the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, which are collectively called the ayatana, the communicators, the media for communicating with the world. There are these 6 inner communicators, and they communicate or make contact with things outside, material things, the forms which are seen by the eyes, sounds heard by the ears, smells, flavors, physical sensations, and mental objects or experiences. These later 6 are called the outer ayatana, or external communicators. Without the external communicators, then the inner ones don't operate or function. But when these 6 sets or pairs come into, when they make contact or when they interact, then there is Rupa Kanda. This is where our study of dependent origination begins. ทีนี้ก็ดูต่อไปว่าอายตนะภายในมาพบกันเข้ากับอายตนะภายนอกอายตนะภายในเช่นตาเป็นต้นถึงกับอายตนะภายนอกเช่นรูปเป็นต้นอาการที่พบกันนั่นแหละภาษาบาลีเรียกว่าปฏิจจะตัวหนังสือแปลว่าถึงกันเข้าแต่ภาษาไทยเราชอบจะแปลว่าอาศัยก็ถูกเหมือนกันมันถึงกันเข้าระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกคือปฏิจจะกันเข้าแล้วมันก็เกิดวิญญาณถ้าเป็นทางตาก็เกิดจักขุวิญญาณถ้าเป็นทางหูก็เกิดโสตวิญญาณถ้าเป็นทางจมูกก็เกิดฆานะวิญญาณจนครบทั้ง6อายตนะอีกเหมือนกันนี่คือปฏิจจสมุปบาทในเงื่อนต้นที่สุดอายตนะภายในปฏิจจกับอายตนะภายนอกแล้วก็เกิดวิญญาณ Now when the inner communicators meet with the outer communicators,
this activity of meeting is called Baticha. The word Baticha in Baticha Samuppada simply means to come together or to interact. Although in Thai it's generally translated as asaigan or dependent or dependently. But literally it means tungan kao, which we can say is to come together or interact. So when the eyes meet with forms, this interacting, this Baticha, leads to the arising of something new, namely consciousness. If it's dependent on having to do with the eyes, we call it eye consciousness. When it's regarding the ears, we call it ear consciousness. Then there's nose consciousness, tongue consciousness, body consciousness, and mind consciousness. So depending on the 6 pairs of communicators, when these 6 pairs interact or when they Baticha, then there arise the 6 kinds of sense consciousness or vijnana. บัดนี้เราได้3อย่างแล้วใช่ไหม3อย่างคืออาจารย์ภายในตาเป็นต้นอาจารย์ภายนอกเป็นรูปเป็นต้นการถึงกันของ2อย่างนี้เกิดวิญญาณ consciousness มี3อย่างนะที่มา3อย่างนี้อาศัยกันอีกทีก็เราเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าผัสสะสิ่งที่เราเรียกว่าผัสสะ contact มันก็เกิดขึ้นนี่เป็นปฏิจจสมุปบาทตอนที่เกิดผัสสะ So just here with the interacting of the inner and outer communicators, we already have Baticha. And then with the arising of consciousness, depending on the senses, for example, eye and form, or ear and sound, just that is dependent origination. We have the activity or the reality of dependent origination right there. And so now we have 3 things. We have the inner communicators, the outer communicators, and then sense consciousness. There are these 3 things. And then depending on these 3 things, there is another mode or level of dependent origination. Depending on these 3 things, as these 3 meet together, then there arises patsa or contact. เพราะได้อาศัยผัสสะนั้นจึงเกิดเวทนาคือ feeling สังเกตให้เห็นชัดเพราะอาศัยผัสสะมันจึงได้เกิดเวทนาคือ feeling. Patsa or contact is when the experience makes an impression on us. And then depending on this contact or this sense impression, there arises feeling. Please observe until you see for yourself how feeling arises due to contact. เมื่อมีผัสสะแล้วก็มีเวทนานี่ก็ได้อาศัยเวทนานั่นนี่ก็จึงเกิดตัณหาคือความต้องการไปตามความหมายหรือคุณค่าของเวทนาย่อมมีคุณค่าความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งและเกิดความต้องการคือตัณหาไปตามอำนาจของคุณค่านั้นนี่เราเรียกว่าอาศัยเวทนาแล้วเกิดตัณหานี่เป็นปฏิจจสมุปบาทตอนที่เกิดตัณหา
Next, relying upon this feeling, there arises desire or tanha. This desire happens depending on the value of the feeling. Whether it's a positive, the feeling has a positive or negative value, then various kinds of desire will arise, wanting and desiring according to that value of the feeling. ตัณหาคือความต้องการหรือความอยากไปตามอำนาจของเวทนาถ้าเป็นเวทนาโง่เวทนาผิดเวทนาเข้าใจผิดแล้วตัณหาก็คือความต้องการที่โง่ที่ผิดนั่นเองถ้าไม่ผิดมันเป็นเวทนาที่ถูกต้องมีปัญญาเข้ามาควบคุมไม่เรียกว่าตัณหาเรียกว่าสังกัปปะหรือ aspiration ไปทางนู้นแต่ถ้าทางปฏิจจสมุปบาทที่เกิดทุกข์แล้วเวทนาให้เกิดตัณหาเวทนาโง่ให้เกิดตัณหาโง่คือต้องการไปตามอำนาจของกิเลสนี่คือเวทนาให้เกิดตัณหาตรงนี้สำคัญมากสำคัญที่สุดของเรื่องปฏิจจสมุปบาทต้องเข้าใจดีๆว่าเวทนาให้เกิดตัณหาIf the feeling is ignorant, if there's no wisdom or intelligence regarding the feeling, then the desires or wants that arise due to that feeling will also be ignorant and lacking in intelligence. However, if the feeling is experienced with wisdom, if there's wisdom managing things, then the desire that arises due to that feeling is different. And so we no longer call it tanha or desire. Instead we call it sankappa or aspiration. To aspire in a wise way is much different than to want in the typical blind and foolish way, which is called tanha. So it's very important first to understand that due to feeling, desire arises, but also to see the difference between the foolish desire that arises when there's no wisdom regarding the feeling and the wise want or aspiration that occurs when there is wisdom at feeling. ตรงนี้มันเป็นทางแยกถ้าเป็นเรื่องของอวิชชาก็ไปในทางเป็นทุกข์ถ้ามันเป็นเรื่องของวิชชาของความรู้ที่ถูกต้องมันไม่เกิดตัณหามันเกิดสังกัปปะแล้วมันก็แยกเดินทางไปทางไม่ทุกข์ดับทุกข์เป็นนิพพานตรงนี้เป็นทางแยกแต่โดยเหตุตามธรรมดาคนเราในโลกทุกๆคนมันไม่มีปัญญาไม่มีวิชชามันก็ต้องมาตามทางธรรมดาคือว่าอวิชชาตัณหาจึงมาทางตัณหาไม่ไปทางไอ้สังกัปปะที่ถูกต้องก็มาเกิดเป็นตัณหาขึ้นมามีความอยากอย่างยิ่งอยากอย่างแรงอยากโดยอำนาจของความโง่นี่คือทางแยกที่จะไปสู่ความทุกข์ถ้าเราศึกษาธรรมะเพียงพอเรารู้จักทางแยกตรงนี้เราก็ไม่ไปทางทุกข์เราก็จะเป็นไปทางที่จะไม่เกิดทุกข์สังเกตให้ดีๆว่าเป็นทางแยกอยู่ที่ตรงนี้ Right here is the fork in the road. This is our big moment of decision. One fork leads to dukkha. There is the fork of avijja, of not knowing, of non-intelligence, of ignorance. If we take this fork, then it leads from ignorant feeling to ignorant desire to attachments and to dukkha. That's the fork of ignorance.
But the other way, the other path, is the fork of Vicha, of right understanding, of Panya, of wisdom. If we take this fork, then from wise feeling it leads to wise aspiration. And this path doesn't stir up dukkha. This is the fork that leads to the quenching of dukkha. So one ought to get to know this fork in the road between going on heedlessly, ignorantly, stupidly towards dukkha, or to carry on wisely towards the quenching of dukkha. If we understand this fork in the road well, if we really understand it with wisdom, then we will be able to take the most beneficial choice to follow the way towards the quenching of dukkha. Unfortunately, people in this world, and that means all of us, lack the wisdom and understanding to follow the wise path. Lacking that wisdom, we just can't help it, that there is ignorant feeling, there are stupid desires. This gets us into the foolishness of attachment, and so there is dukkha. ทีนี้ก็ดูต่อไปให้ดีๆตอนนี้ก็สำคัญเหมือนกันคือมีความอยากอย่างโง่เขลาอยากด้วยอวิชชา ignorant want มันอยากด้วยอำนาจของอวิชชาที่เรียกว่าตัณหาอำนาจหรือกำลังของความอยากมันแรงขึ้นอาศัยความอยากที่แรงขึ้นนี่มันทำให้เกิดคอนเซ็ปต์ขึ้นมาว่ามีกูผู้อยากก่อนนี้ไม่มีกูผู้อยากเดี๋ยวมันมีความอยากนั่นมันปรุงให้เกิดตัวกูผู้อยากนี่ว่าตัณหาความอยากให้เกิดอุปาทานว่าเราว่าของเราว่าตัวกูว่าของกูนี่ปฏิจจสมุปบาทตอนที่ให้เกิดอุปาทานจากตัณหา If we foolishly let desire happen, then the desire grows, it intensifies. And as desire gets stronger, it leads to the arising of attachment. Attachment happens because of this foolish desire. Attachment is even more foolishness. It's even greater stupidity. It's when, because of the intensity of the desire, the mind assumes blindly that there must be the one who desires. Because there's this twisted energy of desire, ignorance assumes that there must be someone who is the desire or owns it or controls it. And so this leads to attachment to the desirer. From the ignorant desire, there arises stupid attachment or upadana. มันมีความรู้สึกเป็นตัวตนกันที่ตรงนี้เป็นตัวกูกันที่ตรงนี้แต่มันยังอยู่ในระดับตั้งต้นยังไม่สมบูรณ์มันเหมือนกับแรกปฏิสนธิในครรภ์จุดเล็กๆเนี่ยอุปาทานได้ตั้งต้นขึ้นมาและอุปาทานนี่ก็จะค่อยๆเจริญต่อไปเมื่อมีอุปาทานอย่างนี้ลงไปเป็นจุดตั้งต้นแล้วก็เรียกว่าพบแล้ว existence น่าจะเป็นการล่วงหน้ายังไม่สมบูรณ์ก็เรียกว่า existence ได้แล้วเรียกว่าพบภาวะพบ existence ได้แล้ว
ดังนั้นจึงมีหลักว่าอุปาทานเป็นเหตุให้เกิดภพนี่คือปฏิจจสมุปบาทในตอนที่ให้เกิดภพหรือ existence ในระยะที่ตั้งต้น Once this attachment has arisen, this is the beginning of ego. Once there is attachment, the ego, the me, the self, has begun. But it's not yet complete, it's not yet fully mature or ripened. At the level of attachment, this could be compared with the conception of a human embryo when the sperm fertilizes the egg and there is conception of human life. This is comparable to attachment. And then depending on this attachment, there arises bhava or existence. So far, it hasn't existed completely, but now there is complete or full existence. This is what is called bhava. ถ้าจะถามว่าเราตัวกูตั้งต้นที่ตรงไหนตรงนี้จำไว้ว่าอุปาทานให้เกิดภพเนี่ยไอ้ตัวเราตั้งต้นที่ตรงนี้เมื่อมันมีภพภาวะจุดตั้งต้นของการมีตัวเรา If one wants to ask, how does this me, this ego, happen? How does it establish itself? Then we answer right here in the arising of bhava or bhava dependent on attachment. Through this attachment, and then there arises this ignorant existence. That's how this me, this ego, sets itself up. เมื่อมันมีการผสมกันของสเปิร์มกับเอมบรอยแล้วเป็นจุดแรกแล้วมันก็เจริญภาวะนั่นแหละมันก็เจริญจนถึงระดับสูงสุดมันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าชาติหรือ birth จึงมีหลักว่าได้อาศัยภาวะแล้วมันก็เกิดชาตินี่เป็นปฏิจจสมุปบาทตอนที่ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าชาติหรือ birth แห่งตัวกูเต็มที่กันตอนนี้ When the sperm fertilizes the egg, then there is conception. And then this embryo grows and develops. And then eventually the embryo grows into a fetus which develops further. And once it is mature, it is born as a new human life. This is a physical example. What we call attachment is comparable to the conception, and then the growth and development of the embryo and fetus is the same as existence. In the way the human life begins to exist once the embryo grows and matures. In the same way, ego starts to exist. This me exists with bhava. And then as this ego develops and ripens, it becomes mature enough to be born. And this birth is called jati, which simply means birth. In this case, the birth of the ego, the fully mature and ripened me. นี่เราจะเรียกว่าเซลฟ์หรืออีโก้หรือ
selfish ego กันก็ได้แล้วมันมีอีโก้เป็นชาติเกิดขึ้นมาแล้วทีนี้ก็เป็นธรรมดาตามธรรมดาตรงอีโก้เกิดขึ้นแล้วมันก็จับช่วยเอาทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องว่าเป็นของกูว่าเป็นของกูชาติเกิดขึ้นเป็นตัวกูแล้วก็ยึดเอาทุกอย่างที่เป็น มาเกี่ยวข้องด้วยเป็นของกู ดังนั้นมันก็ยึดเอาความแก่ความเจ็บความตายโศกะปิเทวะทุกขะโทมนัสอะไรต่างๆนี่เข้ามาเป็นตัวกูในบางกรณีเป็นของกูในบางกรณีที่มันโง่ที่สุดมันก็ยึดเอาเบญจขันธ์ทั้งห้านั่นแหละว่าเป็นตัวกูบ้างว่าเป็นของกูบ้างในที่สุดก็เป็นทุกข์เพราะความยึดถือของหนักแล้วก็ต้องเป็นทุกข์เพราะความหนักนิชาติเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ดังบาลีว่าชาติปัจจยาชรามรณะทุกขโศกเทวะเรื่อยมาถึงทุกข์ทั้งหมดชาติเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์ก็จบปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดทุกข์ Once there is this birth, then the thing that we're calling ego or self or the selfish ego, it's not so much what you call it, but seeing the reality of it. With this jati, this ego or self or selfish ego is born. And once it's born, it grabs onto everything as being me or being mine. Once there's the ego, then everything is grasped and clung to, is claimed to be me and mine. So for example, joy and sadness, pleasure and pain, birth, aging, getting old, illness, and death. These are all taken sometimes as being me, other times as being mine. And what's most stupid of all, this ignorant activity will go and take the 5 khandas, the 5 sections of life, as being me, as being mine. And so when due to birth, ego lays claim to things as being me and mine, through this there is dukkha. This is how dukkha arises, because through birth things are grasped and clung to fully, tightly, completely as being me and mine. And so the only thing that can happen is that there will be dukkha, there will be pain. So this is the final mode or link in the dependent origination of dukkha. How depending on birth there is dukkha. การเกิดแห่งตัวกูนี่มีอยู่ตลอดเวลาทุกวันในชีวิตของเราเดี๋ยวเกิดมาทางตาเดี๋ยวเกิดมาทางหูเดี๋ยวเกิดมาทางจมูกเดี๋ยวเกิดมาทางลิ้นเดี๋ยวเกิดมาทางผิวกายเดี๋ยวเกิดมาทางจิตใจเองมันมีอยู่ตลอดเวลาแต่เราก็รู้สึกแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้สึกว่าตัวกูเกิดขึ้นแต่ตัวกูเกิดอยู่ตลอดเวลาทางอายตนะทั้ง6มันว่าตามันก็เห็นอยู่เรื่อยหูก็ได้ยินอยู่เรื่อยจมูกก็ได้กลิ่นอยู่เรื่อยมันเกิดอยู่ตลอดเวลาแต่เรารู้สึกมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนี่คือเราไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาท This birth of ego is happening all the time.
each day of our lives, over and over again, moment after moment, minute after minute, day after day, for our entire lives. This birth of ego, of the selfish me, keeps happening over and over again. But we don't recognize it. We don't see it. We think that nothing's happening because we don't see and understand dependent origination. So we don't see this ego being born over and over again. But it's going on all the time. Sometimes it's dependent on the eyes, sometimes on the ears, sometimes the nose, the tongue, the body, or the mind. But over and over again, this ego, this me, this selfish self keeps getting born. เมื่อเราไม่รู้จักสิ่งที่เกิดอยู่ในตัวเราเองตลอดเวลาเกิดอยู่ตลอดเวลาก็ยังไม่รู้จักนี่จะเรียกว่าเรามีความโง่กี่มากน้อยมีความโง่กี่มากน้อยขอให้คำนวณดูด้วย And when we don't know these things that are happening within us over and over again, almost constantly, then how stupid are we? To what degree are we stupid when we don't even know that which is happening within us? Please consider this question. ถ้าอารมณ์มันเข้ามาเป็นรูป positive มันก็มี ego positive ถ้าอารมณ์เข้ามาในรูปเป็น negative มันก็เกิด ego ในรูป negative แต่ทั้งคู่ทั้ง positive และ negative นะเป็นการยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นแล้วให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะมันเอามาเป็นตัวของกูของกูของกูแล้วก็มีความหนักเหมือนกับแบกของหนักทั้งนั้นแหละ positive ก็หนัก negative ก็หนักด้วยดีๆอย่าไปหลง positive ก็หนักรุนโดนยังไงแล้วแต่ว่ามันเข้ามาเป็นอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอีโก้ทั้งนั้นไม่ได้ positive หรือ negative มันก็เป็นของหนักทั้งนั้น So whatever kind of experience it is, whatever kind of object, whether making contact through the eyes, the ears, or whatever, whether it's positive or negative, it just leads to trouble. If it's a positive object, then there's positive experience, positive desire, positive attachment, positive ego. If it's a negative object, then a negative experience, negative attachment, negative ego. But if there's ego, whether it's positive or negative, it's heavy. All forms of ego, no matter how positive or good, are burdensome. So it doesn't matter what kind of contact, if it's positive or negative, then there's this burdensomeness, this heaviness of the ego, this dukkha of carrying this weight of ego then makes us suffer. เมื่อมันเข้ามาในรูปของ positive ทำให้เราดีใจชอบใจดีใจหัวเราะมันก็เป็น tormenting ชนิดหนึ่งในรูป positive ถ้ามันเข้ามาใน negative ทำให้เราเสียใจร้องไห้อยู่มันก็เป็น tormenting ในรูปของ negative แต่จะเป็น tormenting negative หรือ positive มันเป็นของทรมานเป็นทุกข์เป็นปัญหาทั้งนั้นนี่ดูข้อนี้ดีๆเดี๋ยวจะไปหลง positive มันก็มี tormenting positive ไม่รู้จักสิ้นสุด If it's positive, then we like it, it delights us, it makes us happy and glad.
And so we're tormented by gladness. This happiness is a positive kind of torment. If it's a negative experience, then we don't like it. We hate it. And so we're tormented in a negative way. Whether if we let things become positive or negative, then it's a torment nonetheless, or without exception. Both positive and negative experiences are a torment. Please try to understand this. Otherwise, you'll be deceived by the positive. You'll fall in love with the positive, and then it will keep tormenting you forever and ever. ถ้าเราไปหลงเอา positive เราก็เอา positive ที่เป็นความทุกข์เป็นทุกข์อย่าง positive มากอดไว้มายึดไว้มาเป็นความทุกข์ที่เราสมัครใจจะทุกข์น่าสงสารสมัครใจจะเป็นทุกข์เพราะถูกหลอกลวงโดยอารมณ์ positive. If it's positive, then we hug it, we cuddle it, we caress it. The positive is the kind of dukkha that we are most willing to endure. It's the kind of pain that we volunteer for most readily. And so we fall into it, get totally addicted to it, until our whole lives are dominated by our obsession with the positive, in spite of all the dukkha and trouble it causes. ถ้าเราต้องดีใจหัวเราะอยู่ตลอดเวลาเราก็กินข้าวไม่ได้เราก็นอนไม่หลับเราก็ต้องตายถ้าจะเสียใจร้องไห้อยู่ตลอดเวลาก็กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็ต้องตายนี่อิทธิพลของมันอย่าไปหลงว่ามัน positive นี่ตรงกันข้ามกับ negative ในปรากฏการณ์มันตรงกันข้ามจริงแต่ในผลที่เกิดแก่จิตใจมันทรมานจิตใจเท่ากันIf we need to be glad and happy all day long, if we need to be laughing all the time, then we won't be able to eat, we won't be able to swallow our food. If we're sad and sorrowful all the time, if we're crying all day long, then we still won't be able to swallow our food. Whether this laughing all the time or crying all the time, it's abnormal. It's kind of torment. Although in its external condition, these two, or in their externals, these two are opposites. But in their effect upon us, they are the same, in that they torment us, they burden us. ทีนี้ถ้าเรามาอยู่เหนืออิทธิพลของ positive หรือ negative มันก็ไม่มีปัญหานั่นแหละคือความรอด salvation ของชีวิตคือการอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็น positive และ negative. But if we are above and beyond all that positive and negative, so that it can't cause us any trouble, that is the meaning of salvation. The true meaning of salvation is to be above and beyond the power of all positive and all negative, so that none of it can affect us or concoct us. เมื่อเป็นดังนี้ในไลฟ์คอมพิวเตอร์ของเรา
ก็จะต้องมีระบบอีกระบบหนึ่งซึ่งควบคุมกระแสสตรีมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทแล้วต้องมีอีกระบบหนึ่งที่ควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท When things are like that, then there must be one more system within our computer or within our computer life that will regulate, that will manage and oversee this stream of dependent origination. If this stream of dependent origination is going on all the time, we need some system to manage it, to deal with it. ระบบนี้จะสร้างสติจะสร้างปัญญาจะสร้างสัมปชัญญะจะสร้างสมาธิขึ้นมาอย่างน้อย4อย่างนี้สร้างขึ้นมาเพียงพอเมื่อ4อย่างนี้เพียงพอแล้วสามารถควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทดังนั้นเราจึงมีการฝึกอานาปานสติภาวนาเพื่อให้เกิดธรรมะเหล่านี้สติปัญญาสัมปชัญญะเหล่านี้ขึ้นมาสำหรับควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท This system will create and develop sati or mindfulness, the mind that can recollect the present reality all the time. It will create and develop panya, wisdom, correct understanding of things as they really are. It will develop sampajanya, the immediate and specific application of wisdom, of understanding to whatever is going on right now. And it will develop samadhi, the mind which is well established, firm and focused. ท่านจงพยายาม ยังไม่เสร็จ So for this reason, we practice the system of mindfulness with breathing in order to develop this mindfulness wisdom, ready application of wisdom and samadhi in order to control and regulate the stream of dependent origination. เดี๋ยวนี้เราไม่มีอะไรจะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเราต้องทำให้ธรรมะเหล่านี้เกิดขึ้นโดยการฝึกอานาปานสติเนี่ยมันจะเกิดมีสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิขึ้นมาในระบบจิตใจของเราแล้วก็มีพร้อมแล้วก็มีทันทีที่จะต่อสู้หรือควบคุมหรือป้องกันกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทท่านจงรักการปฏิบัติอานาปานสติให้มากมันเป็นสุขภาพทางจิตใจเป็นอย่างน้อยแล้วมันสามารถที่จะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างมากชีวิตนี้จะหมดปัญหา So one ought to be very interested in this practice called anapanasati, because through practicing mindfulness with mindfulness with breathing in and out, then we can develop all four of these necessary things. So far, we don't have any means to control the stream of dependent origination. So the ego and dukkha keeps getting concocted over and over again. But through anapanasati, we can develop within our minds the necessary mindfulness, wisdom, specific application of wisdom, and concentration needed for controlling the stream of dependent origination.
So please be very interested in this and apply yourself to its practice. At a minimum, it's a very excellent kind of psychology. At a minimum, it will bring us good mental health. And if we really develop it, it will take us much further. So please be most interested in this practice. พูดเพื่อจะพูดให้ท่านทั้งหลายผู้มีการศึกษาอย่างนี้เข้าใจได้ง่ายที่สุดเราจะพูดว่าเราจะฝึกให้มีความชนะมีชัยชนะในสี่ระบบคือระบบกายระบบความรู้สึกของกายระบบจิตและระบบสิ่งแวดล้อมที่จะมาหลอกลวงเราให้ยึดถือนี่เรียกว่าฝึกอานาปานสติ Now for those of you who are practicing and training in this way, let us explain that there are four kinds of victory, of victoriousness included in this way of practice. There is the victory over the body, the victory over the feelings, there is victory over the mind, and victory over all the things which will trick us into attachment. Through the system called mindfulness with breathing in and out, there are these four kinds of victory. หมวดแรกเราจะเป็นนายของกายเป็นนายของร่างกายชนะร่างกายคือสามารถปรับปรุงร่างกายให้ถูกต้องให้มีสมรรถนะมากด้วยแต่ท่านให้มันสงบระงับด้วยเป็นความสุขสบายด้วยทุกอย่างที่เกี่ยวกับร่างกายเราจะกระทำให้มันถูกต้องทุกอย่างจะเป็นร่างกายเนื้อหนังนี่ก็ดีเป็นร่างกายลมหายใจก็ดีเราก็จัดการให้มันถูกต้องทุกอย่างถูกต้องเป็นที่พอใจเป็นความสุขด้วยแล้วก็เป็นปัจจัยสำหรับจะได้ฝึกต่อไปในเบื้องบนด้วย So the first victory is over the body. In this we improve and adjust our bodies until they're correct, and so that there's no more problems regarding these bodies. And so on one level the body is strong and vigorous. It has a strength, efficiency and ability required for further practice. And second, this body is calm. It's very calm and quiet. So there's a kind of peacefulness and a happiness, a joy which comes from gaining this victory over the body. ที่นี่เราก็จะฝึกหรือจะชนะเวทนาความรู้สึกของกายเวทนา feeling มีอำนาจที่จะดึงคนดึงไปทำอะไรได้ทุกอย่างคนทั้งโลกเป็นทาสslave ของเวทนาแล้วก็ถูก enslave โดยเวทนาอยู่ตลอดเวลามันก็เป็นไปในเรื่องของเวทนาที่โง่เป็นกิเลสเป็นความผิดพลาดเป็นความไม่ถูกต้องตามธรรมชาตินี่เพราะว่าเราเป็นทาสของเวทนาเราต้องชนะมันไม่ให้อิทธิพลของเวทนามาครอบงำจิตใจของเราได้เราจึงฝึกเวทนานุปัสสนาเรื่องที่สองชนะเวทนาความรู้สึกของกายที่เป็นไปตามอำนาจของสิ่งแวดล้อม Next is the victory over the feelings. The feelings or the vedana, which by the way are not emotions.
But these feelings, these vedana, have the power to pull the mind in all the different directions. Positive feelings pull the mind one way, negative feelings the other. And then feelings which are kind of in the middle pull the mind in another way. These feelings have great power to pull and lead the mind. And so they're the basis for everything that happens in our lives and in this world. These feelings have such power over us that we become their slaves. But through investigating, understanding, and then getting control over these feelings, we achieve a great victory. This victory over the feelings is what comes through the second part of mindfulness with breathing, what is called Vetanupassana, or contemplation of the feelings. เราทั้งโลกเราเป็นทาสของเวทนาดึงเราไปเพราะเรามีความโง่ต่อเวทนาแล้วก็เสียเวลาเสียแรงงานผลิตส่วนเกินที่เราเรียกว่าความเจริญดูดีๆมันจะเป็นเพียงเครื่องเพิ่มส่วนเกินให้หลอกให้เราหลงในเวทนามากขึ้นมันขาดทุนทั้งสองฝ่ายขาดทุนทั้งขาขึ้นขาดทุนทั้งขาลงเมื่อเราเป็นทาสของเวทนาแล้วเราก็ชวนกันผลิตส่วนเกินก็ผลิตด้วยเครื่องจักรมากมายแล้วก็ต้องมีศิลปะ advertisement โฆษณาซื้อกันจนได้โลกกำลังเป็นอย่างนี้โลกมันกำลังเป็นอย่างนี้เพราะเราเป็นทาสของเวทนาปัญหาในโลกจึงไม่มีสิ้นสุดที่เราจะต้องรบกันจะต้องทำลายล้างกันในส่วนรวมหรือว่าในส่วนบุคคลพอเป็นธาตุของเวทนาแล้วก็สร้างสิ่งเลวร้ายขึ้นมาแม้ในส่วนบุคคลก็วิวาทกันในส่วนบุคคลจงเห็นโทษของการตกอยู่ใต้อำนาจของเวทนาดังนั้นเราต้องอยู่เหนืออิทธิพลของเวทนาเราจะต้องฝึกชนะเวทนาในภายในเวทนาในภายในได้เวทนาภายนอกก็เป็นอันว่าชนะด้วยคอยสนใจเป็นพิเศษรู้จักเวทนาดีๆฝึกจิตให้อยู่เหนืออำนาจของเวทนาจนได้ Because we are slaves to these feelings, we end up doing all kinds of things in order to get them, especially the positive ones. And so we create all kinds of things to create these feelings that we desire. And so nowadays we have all kinds of things which amount to needless, unnecessary luxuries. This is what we've got in this so-called developed modern world. In this modern world, it's full up of things that bring us the kind of feelings we like. But we don't observe this, we don't pay any attention to it. We're just very proud of our developments, our technology, of our modernity. But what it comes down to, or take a good look and see if it doesn't just come down to a lot of excess, a lot of unnecessary stuff, just created for the sake of the feelings. And then when we've created all this technology, all this industry to serve the feelings, then we have to abuse art and psychology to create advertising and marketing. We have to come up with these ways to trick people to buy stuff they don't even need. And this is just another way to stir up the feelings. And then in this world of technology, of luxury, of advertising, of competition, then we find ourselves competing and struggling with each other to get the feelings. We find ourselves fighting
amongst friends, in our families, and even between nations. So in the end, we go to war because of these feelings, because of our slavery, because of our infatuation to these feelings. We create all the kinds of problems that exist in this world, including war. So one ought to examine this situation that we and all of humanity is in. See the very harmful results that come from our slavery to the feelings. And then you will develop a genuine interest in getting free of this power of the feelings, in raising ourselves above and beyond the influence of the feelings. Please examine these things until you have a sincere desire to get free of the power of the feelings. เราอุตส่าห์เล่าเรียนในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยเรียนนี้แล้วก็ต้องทำงานแล้วก็หาเงินมีเงินและทั้งหมดนั่นเพื่อหล่อเลี้ยงเวทนาเพื่อรับใช้เวทนาปัญหาลองคิดดูมันเป็นปัญหาที่มีอยู่จริงๆกับเราเป็นทาสของเวทนาเราจึงต้องเรียนมากทำงานมากหาเงินมากคือเราต้องมารอบโลกเที่ยวกันรอบโลกอย่างนี้ก็เพื่อสนองความต้องการของเวทนาของตัณหาทั้งนั้นรู้จักมันไว้เถอะ So we need to study a lot to the degree that we go to university and even get postdoctorate and then get graduate degrees. And then we need to work. And then we get all kinds of money and we store our money and invest our money and save our money. And then we travel. And all of this is just to find and sustain the feelings. All this study, work, saving, and travel is just searching for, trying to get and maintain these feelings. So one can see the problem created by the feelings, this burden of our infatuation and slavery to the feelings, that we have to do all this studying and all this working and all this saving and all this traveling because we're a slave to these feelings. เราไม่กลัวเราไม่ละอายที่จะเป็นทาสของเวทนาเราสมัครใจที่จะเป็นทาสของเวทนาเราไม่เคยคิดที่จะต่อสู้หรือควบคุมเวทนานั่นคือปัญหาคือความทุกข์เกิดมาจากเวทนาตัณหาอุปาทานเพราะเราสมัครใจที่จะเป็นทาสของเวทนาท่านจงมองให้พบความจริงข้อนี้จึงจะแก้ปัญหาได้ We're not afraid to be slaves of the feelings. We're not even embarrassed that we're in such a thraldom, that we're such slaves. We don't ever think of going against the feelings, of fighting against them, of getting ourselves free, of overcoming them. And so we just go on in our slavery, spending our entire lives as slaves to the feelings, without ever once thinking of getting free. We think we're already free. How little we understand. เราเป็นทาสของเวทนาและเวทนาก็จูงเราดึงเราไปรอบโลกก็ยังไม่พบไปที่จุดสุดจบว่ามันจะพ้นจากอำนาจของปัญหาหรือความทุกข์นี่เพราะเราไม่รู้จักเวทนาเดี๋ยวนี้เรามารู้จักเวทนา
เราจะควบคุมมันให้ได้เราจะชนะเวทนาเราจะเป็นนายเนื้อเวทนาตลอดเวลา And so we're still slaves to the feelings, and so the feelings lead us by our noses around the world. We go around and around the world how many times, and we still don't find an end to it all. No matter how many times we go around the world or where we go, we never come an end to this slavery, to this power of the feelings. So it just goes on and on endlessly, this slavery. เราจะเป็นนายเนื้อเวทนาได้ต่อเมื่อเราเป็นนายเนื้อจิตเนี่ยข้อปฏิบัติหมวดที่3ชนะจิตเรียกว่าจิตตานุปัสสนาเราจะต้องบังคับจิตได้จึงจะไม่อยู่ใต้อำนาจของเวทนาไม่ให้จิตไปอยู่ใต้อำนาจของเวทนาเพราะเราบังคับจิตได้เราต้องฝึกการบังคับจิตให้สำเร็จให้จนได้ We'll be able to be masters, the bosses of the feelings when we can have mastery over the mind. So therefore we must learn how to control the mind so that we can be masters of the feelings. เราบังคับจิตให้สร้างความพอใจในการกระทำที่ถูกต้องให้พอใจได้แล้วกระทำให้เป็นสมาธิตั้งมั่นได้แล้วเราก็กระทำให้มันปล่อยสิ่งที่ยึดถือต่างๆได้ในบทเรียนสำหรับฝึกจิตบังคับได้ให้มันกระทำถูกต้องดำรงถูกต้องเราพอใจแล้วก็บังคับให้เป็นสมาธิรวมกำลังจิตเป็นสมาธิเพื่อทำงานที่สำคัญแล้วก็บังคับให้มันปล่อยสิ่งต่างๆที่ยึดถืออยู่นี่มันยากสักหน่อยแต่มันมีประโยชน์มหาศาลชนะจิตแล้วจะมีประโยชน์มหาศาล So we make the mind satisfied by doing things that are correct. We train the mind to be satisfied with actions and activities which are correct. And then we control the mind by concentrating it in various ways to different levels, to different degrees. And then we make the mind release. We make the mind let go. We train the mind to release everything so that it's not clinging or hanging on to anything. So in these different ways we learn to control the mind. We gain mastery over the mind by making it satisfied with correctness, by concentrating it in better and better ways, by making it release and let go. หมวดสุดท้ายคือหมวดที่4ธรรมานุปัสสนาคำว่าธรรมะในที่นี้หมายถึงสิ่งทั้งปวงสิ่งทั้งหมดทุกสิ่งแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหานั้นมีอยู่จำนวนจำกัดคือสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือสิ่งที่หลอกให้เรายึดถือสิ่งที่หลอกให้เราเป็นทาสของมันธรรมะในที่นี้หมายถึงสิ่งประเภทนี้จะเป็นอะไรก็ตามที่มันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเองก็ตามที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือเราจะรู้จักเราจะควบคุมเราจะเอาชนะมันให้ได้อย่าให้มันหลอกให้เรายึดถือได้ต่อไป This brings us to the last stage of practicing anapanasati, which is called Dhammanupassana, the contemplation of Dhamma.
Here Dhamma means all things. It means all of nature. But to talk of contemplating all of nature is far too broad. It would take us forever. So what we mean here is, amongst all things, those particular things which are the basis of attachment, the things that have tricked us into attaching to them. These are the Dhammas that we contemplate in this last tetrad or stage of Anapanasati. So we contemplate these Dhammas until we see them as they really are, until we can let go of them, so that they are no longer able to trick us into attachment. สิ่งหรือธรรมหรือสิ่งที่มันหลอกลวงให้เรายึดถือมากที่สุดก็คือบ้านเรือนของเราครอบครัวของเราเงินทองของเราเกียรติยศชื่อเสียงของเราจนกระทั่งว่าชีวิตของเราตัวชีวิตของเรานี่ก็เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือเราจะต้องรู้จักสิ่งเหล่านี้ว่าเราจะมีอยู่หรือจะเกี่ยวข้องอยู่โดยไม่ต้องมีความยึดถือแล้วก็จะสบายดีจะได้ผลดีในการที่จะดำเนินชีวิตเราจะดำเนินชีวิตโดยไม่มีการยึดมั่นถือมั่นยึดถือในสิ่งใดเราปฏิบัติอานาปานสติในข้อนี้เพื่อไม่มีความยึดถือเพื่อมีชีวิตที่ไม่ยึดถือเพื่อมีจิตที่ไม่ยึดถือนั่นแหละคือความรอด When we say Dhamma or things, the things that we are most attached the things we are most attached to are our homes, our possessions, our husbands and wives, our lovers, our children, our status, our reputations, up to and including our own lives. These are the things we are attached to. We need to look at them carefully, deeply, until we can let go of them, until we see that none of these things are worth attaching to as being me or mine. And then when we can let go of all these things, then we are free. When we're free of these things, then we are able to relate to them. We can still have homes and possessions, we'll have a reputation, a family, and we can still live. But our relationship, our interaction with all these things is no longer one of attachment. It's one of freedom, of non-attachment. And so everything is fine. Everything is just okay. Instead of everything being a burden, a problem, a hassle, a struggle, everything is fine because we no longer deal with things through attachment. เราไม่ต้องเอาบ้านเรือนไปเผาไฟเราไม่ต้องเอารถยนต์ของเราไปทิ้งทะเลเราไม่ต้องทำอะไรชนิดทำนองนั้นเพียงแต่ว่าเราไม่ยึดถือด้วยอุปาทานด้วยความโง่ว่าตัวเราว่าของเราแล้วก็เราอยู่ในบ้านในเรือนเราใช้รถยนต์เรามีอะไรโดยสะดวกทุกอย่างโดยไม่ต้องมีความทุกข์มันรับใช้เราถ้าเราไม่ยึดถือถ้าเรายึดถือเรารับใช้มันมาอยู่บนเรามาอยู่บนศีรษะของเรามันหนักมันเป็นทุกข์ให้จงหัดมีชีวิตที่ฟรีเป็นอิสระไม่ยึดถืออะไรไม่เป็นทาสอะไรโดยประการทั้งปวงนี่อานาปานสติหมวดสุดท้ายให้ผลอย่างนี้ It's not necessary that we burn down our homes. We don't have to drive our cars into the ocean
We don't have to divorce or kill our husbands and wives. All we need to do is to stop attaching to these things. Instead of living with them through attachment, we can live with them through mindfulness and wisdom. When we are mindful and wise, then we no longer attach. And so none of these things are a problem. When we're not attached to these things, then they serve us. But when we attach to them, we serve them. It's like we've got all these things piled on top of our heads, and our heads are burdened, our brains, our minds are burdened by all these things that we must serve. But by letting go of them, we don't have to serve any of them. And then we can make the most of them. We can use them in truly beneficial ways. เราจงทำให้ไลฟ์คอมพิวเตอร์ของเราสมบูรณ์ไปด้วยความรู้เรื่องกายเรื่องเวทนาเรื่องจิตเรื่องธรรมแล้วคอมพิวเตอร์นี่ก็จะสมบูรณ์จะสนองความรู้ให้แก่เราแก้ปัญหาให้แก่เราได้ทุกอย่างทุกประการขอให้สนใจในการปฏิบัติอานาปานสติให้สำเร็จSo we ought to make this computer life of ours free of attachment by practicing mindfulness with breathing and achieving these 4 victories over body, feelings, mind, and all the dhammas we attach to. Then we can have our computer won't be fouled up with any attachment. And then this life will be complete. It will be free. บัดนี้เรามีความรู้เรื่องขันธ์ทั้ง5เรามีความรู้เรื่องอริยสัจทั้ง4เรามีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทจนตลอดสายแล้วเราก็สามารถปฏิบัติอานาปานสติได้ทั้ง4หมวดนี่สมบูรณ์แล้วมีไลฟ์คอมพิวเตอร์ที่ประเสริฐที่สุดแล้วแก้ปัญหาตอบปัญหาทั้งหมดทุกอย่างทุกประการได้ขอให้ท่านทั้งหลายจงพยายามศึกษาปฏิจจสมุปบาทและพยายามปฏิบัติอานาปานสติแล้วท่านก็จะมีไลฟ์คอมพิวเตอร์เป็นของท่านเองโดยสมบูรณ์สารพัดนึกแก้ปัญหาได้ทั้งหมด So now we know about and understand the 5 khandhas, the 4 noble truths, the entire sequence of dependent origination, and the practice of anapanasati in its fullness in all 4 areas. With this knowledge, then our life computers can run most efficiently without any glitches and foul-ups. And so this life is free of problems. And we have realized the purpose of life. เราจะรู้สึกว่าไลฟ์คอมพิวเตอร์ของเรานี่ไม่เป็นมาจิกหรือยิ่งกว่ามาจิกแต่ที่จริงมันไม่มาจิกเลยเป็นธรรมชาติตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติตามธรรมดาของธรรมชาติดังนั้นไม่เหลือวิสัยที่เราจะทำท่านอย่าท้อแท้ใจว่ายากหรือเหลือวิสัยเรามีความรู้เรื่องธรรมชาติเรื่องกฎของธรรมชาติเรื่องหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเรื่องผลจากหน้าที่แล้วมีไลฟ์คอมพิวเตอร์ได้ง่ายได้ไม่ต้องออกเงินสักบาทเดียวยังก็มีได้
some of you might be thinking that this living computer is magical, that it's even more than magic. But we'd like to say that in fact there's nothing magical or strange about it. It's totally natural. That everything we've been talking about is just natural. And so please don't think that it's difficult. Instead, just study nature, the law of nature, the duty according to law of nature, and the results of doing that duty correctly according to the law of nature. If you study these meanings of nature, of Dhamma, then it will be simple, will be easy for you to make this living computer function superbly without any problems. ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นเวลา2 ชั่วโมงอีกแล้วขอให้ความต้องการของท่านประสบความสำเร็จในการมีความรู้ทางธรรมะปฏิบัติธรรมะมีธรรมะแล้วก็ใช้ธรรมะให้หมดปัญหาทุกอย่างทุกประการขอให้ประสบความสำเร็จดังนี้จงทุกท่านเถิด And so time is up. We've spoken for a full 2 hours. In closing, we wish you all success in studying Dhamma, in practicing Dhamma, in having Dhamma, and in using Dhamma, in applying Dhamma so that your lives are free of all problems and trouble. We wish you complete success in this. ขอให้เดินกลับไปเซ็นเตอร์โดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินนั่นแหละคือการฝึกการใช้ไลฟ์คอมพิวเตอร์ของเราเดินโดยไม่ต้องมีผู้เดินกระทำโดยไม่ต้องมีผู้กระทำคือความไม่ยึดมั่นถือมั่นAnd so please walk back to the meditation center without a walker. Just walk naturally without the added burden of the walker. Let the living computer function on its own correctly according to its natural mechanisms. Don't drag this silly illusion of a walker along with you. ขอยุติการบรรยายและปิดประชุมสำหรับวันนี้ And so can we allow us to end today's talk and close the meeting for today?